Diody, up. Ay silata, chain. 2, Chip. Diody, up. May buhay na dyan ha, 1, up. Chain, up. Makro na, dikit. 3, 2, 1, go. Ready ha, chain, up. Ay silata, 1, up. 2, ready ha, IC ha, 1, up. Tutok lang dyan ha, combo. Up. Pamid kayo ha. Pamid kayo, chain, up. Uy, pamid sa makro ko. Ito, kay Psyche 1, up. Nandiyan sila siya, ano na. Makro na. 3, 2, 1, tara go. Bakit tumatama, Arnel? Kanan. Kaliwa. Ito, ay sila at 1, up. Atras tayo ha. Atras, chain, up. Okay, sa EPS oh. Combo, up. Pareso na namatay, pareso kaya ba? Reso lang. Ito, 1. Okay, 1. Ito sa akin ha. Makro ko Sa lang. akin to. To, 1. Up. Ay sila at combo. Up. Pamid kayo ha. Pamid. Chain. Up. Pamid lahat. Sa likod natin meron ha. Pamid lahat ha. Tutok likod ha. 1. Up. La City. Okay, ay sila ang combo. Up. Dito lang muna tayo. Pamid tayo lahat ha. Makro, dikit. Sa buhay. 3, 2, 1. Tara push tayo. Ready ha. 2 ay sila ha. 1. Up. Combo. Up. Tawid kayo ha. Tawid kayo sa makro. Chain. Up. Ito sa likod natin ha. Ito kilasaygi. Ito 1. Likod Up. na natin sila siya. Combo. Up. Gago, patay ako. Port na. 2. Ready ha. 1. Up. I see ha. Diody. Sa makro. Up. Meron sa likod natin ha. Chain. Up. Ayun o, brawler o. Okay, atras. 3, 2, 1. Tara push tayo. Ready ha. 1. Up. Bypassan nyo. IC bypass ha. IC bypass tayo ha. Combo. Up. Bypass ha. Chain. Up. Ito pa, sila sa IC. Likod. IC lang. 1. Up. Lantern. Combo. Up. Chain. Up. Sa likod pa. Likod. 1. Up. IC lang ha. Push tayo IC. Push IC ha. Kay Psyche combo. Up. Kukumboyin tayo na yan. Chain. Up. Sa FS. Uy, si KS. Ilaw mo. Pasok tayo port. Backward. Harap lang. Tras tayo combo. Up. Ito lang muna, mahabol lang. Tras tayo pagtapos ha. Chain. Up. Ito lang ha. Sa harap na natin. Cancel tayo. 1. Up. Harap lang ha. Combo. Up. Harap lang natin boy. Tapos tingin na. Oring babe. 1. Up. Sa SG tayo. Bandi tayo ha. IC tayo. Combo. Up. Harap lang ha. Nice natin yan ha. Yung mukha skill, lalong patay. Bola natin to boy. Up. Ayan ha. Makro likod. Ito boy, cancel tayo dito. 1. Up. Pwede na to boy. Combo. Up. Harap lang ha. Cancel tayo pagtapos ha. Makro na. Ito boy ha. Si JP. Chain. Up. Yeah. 1. Up. Harap lang muna. Cancel tayo boy. Combo. Up. Harap lang ha. Terus na. Ito siya. Up. Ito boy. Sa harap lang. Likod. 1. Up. Harap tayo boy ha. Likod boy ha. Combo. Up. Ito boy ha. Mga wani dyan. Makro. Chain. Makro. Tingnan. 3, 2, 1. Tulak. Push tayo. Nakanyan. Kami ko ganyan. 1. Up. Wag. Wala. 1. Up. Kanan lang tutok ha. Atras tayo. Rito balik. Chain. Up. Ito lang ha. Atras tayo pagtapos ulit ha. Atras tayo. Cancel Nix off. Combo. Up. Tarap lang ha. Makro na. Pili makro. Makro sunod. Makro. 3, 2, 1. Tulak. 3, 2, 1. Push. Tayo ha. Ready ha. Atras tayo ba ya. Chain. Up. Harap lang. Tingin sa akin boy. Makro. Diody. Makro. Chain. Up. Tingin sa akin ha. Likod ha. IC tayo boy. Come. Up. Harap lang ha. Makro. 3, 2, 1. Push. Kanan lang. 1. Up. Kanan lang tutok ha. IC tayo ha. Combo. Up. Harap lang. Atras tayo pagtapos mid. Chain. Up. Kay Psyche. Makro 1. Up. Atras tayo. Combo. Makro. Push. IC tayo lahat boy. Combo. Up. Harap lang. Ano tayo dyan ha. 1. Up. Kalas. 1. Up. Harap lang ha. Combo. Up. Cancel tayo pagtapos. Makro. 2,
1, tara go. Ikot Kita ko 1. dito ya. Uy, ito, sa harap mo. Pamido 1. Up. Combo. Up. Chain. Up. Paler niyan ta. Uy, makro. Ako na tatawa kay Rex. 3, 2, 1, go. To 1. Up. Harap lang ah. Ice tayo. Ice tawid ah. Ice tawid ah. Combo. Up. Tawid tayo ah. Tawid ah. Tawid. Chain. Up. Sabi ko yung ano, sabi ko Sige, yung makro. Makro. Ito pa 1. Up. Squaller. Ice lang. Combo. Up. Kay Nix. Makro muna. Makro muna. 3, 2, 1. Tara, push tayo kaliwa. Ready ah. 1. DOD. Up. Tawid ah. 1. Up. Makro na. Makro na. Balik. 3, 2, 1. Tara, balik. Chain. Up. Sarap lang ah. Pamid tayo. Pamid tayo. Pamid tayo. Makro. 1. Up. Sakit yan. Likod ah. Likod ah. Makro. 3, 2, 1. Go. Ready ah. Combo. Kanan. Kanan. IC. Combo. Up. Tawid ah. Tawid tayo ah. Tawid tayo. 1. Up. Chain. Sabi ko boy. Up. IC. IC. Makro. Sa makro sa buhay. Makro. Makro kaya pa to. 3, 2, 1. Tara, balik tayo. Port. Ready ah. 1. Up. Yan. Harap lang combo. Up. Port na. Port na. Dito ah. Tara, ready ah. Sige, push tayo. Push tayo. 1. Up. Atras tayo ah. Sa likod ah. Sa likod ah. Combo. Up. Kay siya oh. Sa likod pa. Sa likod pa. Sa likod pa. Chain. Up. Ito. Patayin tayo kay JP gago. Makro. Push tayo. 3, 2, 1. Tara go. Ready ah. 1. Up. Ayan oh. Hitable na yan ah. Pamid tayo lahat ah. Pamid tayo lahat ah. Combo. Up. Pamid ah. Pamid. Pag combo ah. Pamid. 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 3, 2, Lasana mong gagaling sa Kanan nila. tayo ah. Ready ah. Kanan. Kanan. Ready 1. Up. Ito. Combo sa portal. Up. Atras tayo ulit pamid. Atras ulit tayo pamid. Chain. Up. Nasa harap lang ay na skill oh. Atras. Atras tayo siya ron. 1. Up. Ayun oh. Nakaload sayang. Ay silata. Ay silata combo. Up. Kalas lang. Kalas lang. Kalas lang. Kalas lang ah. Kalas chain. Up. Nice. Pamid tayo. Pamid tayo. Pamid tayo. Tutok ka 1. Up. Gayon na bypass oh. Ay si pa combo. Up. Nice. Kalas. Kalas. Kalas lang. Kalas lang ah. Sige. Kalas lang 1. Sige. Kalas lang 1. Up. Huwag kayong gumit na. Ay sila at combo. Diyan na SG ah. Sige, may buhay pa ba? May buhay pa, makro. Set. 7, 6, 5, 4, 3, DOD. Up. Thank you. 1. Up. Ito kay him, oh. No! Trust, makro. 3. Makro, 3, 2, Itabol na to, SG, Tara, ah. balik. Ready, ah. Chain. Up. Ay silata. Ay silata, 1. Up. Combo. Up. Sa makro, ah. Sa makro, sa makro, ah. Makro, 3. Tuldok na. Makro. Ready, ah. DOD kay Saiki. Up. 1. Up. Chain. Up. 7, 6. Makro. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Diretso. Ready ah. Chain. Ready ah. Chain. Up. 1. Up. Combo. Up. Sabi dyan ah. Sabi dyan. Ito pa oh, chain. Up. Push tayo ah. Push na. 3. Ready ah. Chain. Up. Push tayo. 1. 1 nga. 1. Diretso. 1. Up. Harap lang. Push tayo. Ito. DOD. Up. Gago ko. Combo na kayo nung ano. Makro. Okay. Makro. Okay, okay kayo ba yung ano? Maraming itabing dito ah. 3. May port. Oh, gago. Hoy, makro. Nasaan na kayo? 3, 2, 1. Tara go. Kanan. Saan yan? Yan ta. Portal. Makro. Dali kayo. 3, 2, 1. Tara go. Ano kasi nawali. Ito. Chain. Up. Kanan tayo ah. 1. One. Up. Ay silata. Combo. Up. Chain. Up. Puto, may nabawas pa. Reso 1 sa FS. Up. Pareso namatay. Chain. Up. Push tayo ah. Kanan lahat. 1. Up. Harap lang. Push tayo. Combo. Up. Harap lang ah. Atras tayo. Ulo, 1 hit. Chain. Up. Pamid tayo lahat ah. Pamid ah. 1. Up. Push tayo pamid. 3, 2, 1. Tara balik. 3, 2, 1. Tara go. Kanan ah. Kanan na 1. Up. Ayun oh. Nakaupo. Combo. Up. Chain. Up. Ay silang. Siya pa. Ready sa portal. 1. Up. Tas port na. Left portal. Ready ah. Chain. Up. 1. Up. Combo. Up. Atras na. Makro na. 3. Hoy, makro. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Nasaan na iba? Sige. Babalik tayo. Babalik ulit ah. 3, 2, 1. Tara balik. Ready ah. Chain. Up. 1. Up. Combo. Up.
Pamid tayo ha, pag combo ha, pamid ha. Pamid na, isa pa, chain, up. Puta, ang dami ng wawan hit dyan ah, makro. Wawan hitin ka, tas may papasok sa portal, no? Kasi bibilangan ka ulit. Tara, makro. So, tara. Kaliwa, dali. 1 up. Ay silata, combo. Up. Chain. Up. Kay him, patay tayo dyan. To, 1. Up. Makro combo. Up. Sync nyo naman, pards. Chain. Bakit? 1. Up. Kay JP. Tara, Mo. makro. Diretso. Chain. Flash. Up. Double to ah. Okay, push tayo combo. Up. Tawid Tara, one. Up. Tawid lahat. Sa pa, chain. Hindi tayo. Combo. Wala, Up. di na makatawid mo eh. Pasok kayo kaliwa. Ay, takinan sa atin. One hit ang puta na. Onita. Tayo. Balik right. Tas balik kaliwa. Okay, set. 7, 6, 5, 4, 3, 2, tara sunod na. Ready 1, up. Ay silata, diodi. Up. Chain. Up. Hoy, kalasan nyo. Isa pa ready 1, up. Combo. Up. Chain. Ikaw, sa Iki. Okay, makro ko. Pa city ako, pa city. Kalas lang ha. Sa makro ko 1, up. To. Chain. Up. Ay sila combo. Up. Ewan, di na nga ako mukhang. Hoy, makro ko. Sync nyo naman, pards. 1, 1, up. Puta, patay tayo kay him. Sinashockwave lang kayo, combo. Up. Meron pa ba? Chain. Atras na. Isa pa, 1. Up. Patay. One hit. Makro. Combo. Up. Sige, pero nyo. Ayan, papalit. Tara. Left. Left. Tuldo kayo. 3, 2, ready, combo. Up. 1. Up. Chain. Up. Ay sila nga. Isa pa, ready, combo. Up. 1, up. Ay, sa brawler, oh. Chain. Up. Ay silata. Isa pa, combo. Up. Ay JP, patay kayo, gago. Isa pa, chain. Up. 1. Up. Combo. Up. Chain. Up. May namamatay naman. Lagi, pamatay na kayo. Okay na yan.